Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйло фембӕлд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, арӕзтад ӕмӕ фӕндӕгты къамисы сӕрдары хӕдивӕг Галина Дзюбаимӕ. Кусӕг фембӕлды рӕстӕг ӕрдзырдтой национ проектты райрӕзтыл, заууат уавӕры цӕрӕн бынӕттыл, бындурон арӕзтад ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразыны фарстатыл. Ӕмбырды ма архайдта Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадон палатӕйы сӕрдар Нина Чиплакова дӕр. Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты форум «Сообщество-йы фӕлгӕты. Эксперттӕ бабӕрӕг кодтой республикӕйы дӕсгай объекттӕ. Инспекцийы хатдзӕгты тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тамайты Майран. Специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уавӕр ӕвзӕр нӕу. Галина Дзюба республикӕйы разамонӕгӕн радзырдта, делегаци цы фӕстӕ бабӕрӕг кодта, уыдоны уавӕры тыххӕй. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕхсӕнадон палатӕ республикӕйӕн баххуыс кӕндзӕн фарстатӕ аиуварс кӕнынмӕ. Сергей Меняйлойы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕхсӕнадон цӕстдард у хъӕугӕ.